こんにちは。柱日本語学科の警備です。やっぱり学生の成長です。学生の成長についてですが、最初はその学生が様々な苦労や問題、そして経済的な問題を抱えている要素が見られています。しかし、時間が経つにつれて少しずつ成長し、やがて試験に合格し、卒業生として選ばれるまでになります。卒業する頃には、最初と比べて大きく成長していることがわかります。このような経験や成長は、お金では決して買うことができないです。それが一番大切だと思います。Katulad po ng sabi ko, no, syempre, yung hardships nila dito, yung paghihirap, yung pag-aaral, yung pinagdadaanan nila, hindi kayang bilihin ng ibang tao yun, syempre. Sa atin yun yung tanging maipagmamalaki natin bilang Pilipino na nag-aaral sa Hashira Skills and Language Academy, no. Maraming salamat po. Ijo des.